Kradenie pravidelne. Prvý si daj Cosmodix. Оле, пойзе да се опеќу мој. Девко. Пойзе, хората, мора да се надава. Kunda. Пойзе, пойзе. Tu varuješ, a máš to. Оле, пойзе, море, ej. Čuješ? Sacharin naš, pod jazykom. Co? Oni to tu devko. Daj še si Pán Boh s mozgom baví. Jak fara z Biblii. A ty na nas pomysł szli, bo... Олем, тушка еще кричала. Umij sebe, papulju! Šmerdi ti spiska jak z hnoja! Devko! Kunda! Ja! Nádor bíši mala u jazyku! Tebe zaleje jak voda malčických! Zaľala! Že by ti na pľucoch písalo Veselé Vianoce! Bodaj si mala pod jazykom! Jak mala Albina z dvoch bokov! Že by jem z jazyka tak oštrihli jak ramom! Že by si na pľucoch cemenie mala! Aj nádor zubný! Z dvoch bokov! Ty tak dalej, bo slnko się nie liczy. Udariš Gambi Kaufland! Příjemný nákup! Devko jedna! Ale po česky na nim zautók. Devka! No a pozdravuj fišarských cigánov teraz. Majce nádor! Chorotu by si mal, až by si mal. Na berce letka, bo preklejem ho tu. Samorede grak bosa na te! Fičarský našo. Prajem vám príjemný deň a príjemný večer. To kto na tým